got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. Uma palavra. Excepcional, mas positivamente. Ótimo! Isto é bom! Fantástico! Obrigada! 5 estrelas! Uma coisa espantosa mesmo aqui em Agda! Sonias hoje e tarde! Excelente! Obrigada! Nada! Isso depois vai para os apanhados, não é? Sonias hoje e tarde! Maravilhoso! Obrigada! Uma palavra para definir hoje e tarde! É no raiz onde a malta é feliz. Muita alegria, muito divertimento, muito bom sonho. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna. Gonna be